Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Ua tsaug koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis, koj tseem tig los mloog kuv nyob rau lub sij hawm tam sim no thiab. Ntawm no kuv yuav los tham txog ib khub hluas nkauj hluas nraug uas sib sib hlub tiam sis mas tsis sib tau. Nws tsis yog kev txwv txiav los ntawm cov laus, thiab nws kuj tsis yog kev txwv txiav los ntawm leej twg kiag li, tiam sis nws yog luaj quas, ib tug ncaim ib tug mus nyob rau ib sab ntuj. Muaj ib tug hluas nkauj tab tom muaj hnub nyoog li 16 xyoo, nws tuaj mus kawm ntawv rau mos plaub, ces txawm tuaj ntsib ib tug hluas nraug. Nws tuaj cuv npe yam nkaus thiab, tuaj cuv npe kawm ntawv mos plaub yam. Tiam sis lub sij hawm ntawd nkawd tsuas sib tham npe li es nkauj muam nraug nus xwb, tsis tau muaj qhov tias sib tham ib yam hluas nkauj hluas nraug kiag li. Tiam sis raws li tus hluas nkauj paub, mas tus hluas nraug nws yeej nyiam tus hluas nkauj heev lawm. Tiam sis thaum ntawd tus hluas nkauj twb tsis nco qab xav txog hais tias uas kuv ne puas muaj nplooj siab yuav nyiam thiab hlub nws li nws ua txhua yam zoo rau kuv no. Ces twb los pib kawm ntawv tau lub hlis, kuj ho muaj hmoo thiab, kuj ho los kawm ntawv ua ke nyob rau tib hoob. Nkawd kuj ho los nyob kawm ntawv ua ke. Ces thaum ntawd ces zoo li nkawd txoj kev sib swm kuj tseem sib swm zuj zus tuaj mus, tiam sis yeej tsis muaj ib lo lus twg yuav pib hais tias ua li koj puas tau muaj hluas nraug los yog ua li koj puas tau muaj hluas nkauj. Tsis tau pib ib lo lus no kiag li, tiam sis yeej sib swm yam li koj los tsis txaj muag rau kuv, kuv los tsis txaj muag rau koj lawm. Sib swm, tiam sis tshuav lub siab, tsis tau paub hais tias lub siab nws puas yuav hlub yus tiag no. Ces twb nyob ua ke, kawm ntawv ua ke los txog rau lub caij hlais hlais nplej, lub 11 hlis ntuj, ces tus hluas nraug tus phooj ywg ho yuav hlais nplej ces nws xav kom tus hluas nraug ntawd, tus hluas nkauj tus hluas nraug pais pab nws hlais nplej no ces tus hluas nkauj ntawd tus hluas nraug kuj hais tias, pais kuj pais, pais ces vas xaum vas thiv no tsis ua dab tsi ces pais. Tiam sis mas tus hluas nraug tus phooj ywg ntawd mas nws yeej ua muj zoo rau tus hluas nraug ntawd tus hluas nkauj. Ces txog thaum ntawd pais ces nws kuj ho yaum, tus hluas nraug ntawd kuj xav tsis txog hais tias nws yuav yaum tus hluas nkauj ntawd pais thiab. Ces tag kis nws npaj ntxov tuaj mus tim tus phooj ywg tsev, ces cas ho pom tus hluas nkauj tuaj mus thiab. Ces nws kuj tseem zoo siab hais tias, thiab tseem hais rau tus hluas nkauj tias, es koj pais thiab los, koj mus nrog leej twg hlais nplej? Ces tus hluas nkauj kuj hais tias, twb yog tias kuv nrog ib tug aib no pais pab lawv hlais nplej thiab no ces tus hluas nkauj kuj noog khwv hais tias, es koj ne, koj ho tuaj mus dab tsi no ces tus hluas nraug kuj hais tias, kuv tuaj mus nrog tus phooj ywg no hlais nplej ib yam thiab no ces hnub no lawv kuj mus ua teb. Ces mus ua teb ib chim ces tus phooj ywg coj lawv mus ua teb ntawd thiaj hais tias, phooj ywg, tham kuv tus muam ntawd, koj puas nyiam? Nyiam ces tham mas. Ces nws kuj hais tias, nyiam hos. Ces nws kuj mus hlais nplej ua ke, nkawd hlais nplej ua ke ces tus hluas nraug ntawd nws kuj yog ib tug neeg kib las, yog ib tug tub ncaws pob kuj ncaws tau zoo thiab no ces nws kuj yog ib tug tub ncaws pob nyob rau hauv hoo hias, nyob rau hauv tsev kawm lawv kawm ntawv thiab. Ces tab tom hais tias vas xaum vas thiv ces vas cas ces lawv yuav sib xeem ncaws pob ces tus hluas nraug kuj txawm hais rau tus hluas nkauj hais tias, vas cas tom ntej no yog peb xuv tub ncaws pob ncaws pob, koj puas pais saib, koj puas pais ua kam lees cais rau peb sawv daws no ces tus hluas nkauj kuj tias, kuv nyiam saib thiab. Thaum ntawd kuv yog tias kuv pais no kuv mam li saib thiab. Thaum ntawd koj yog ib tug thiab los? Ces tus hluas nraug kuj tias, kuv yog ib tug thiab. Ces tus hluas nraug kuj hais ntxiv hais tias, es me noob koj puas tau muaj hluas nraug dua, thiab puas tau muaj hluas nraug zoo? Ces tus hluas nkauj kuj hais tias, kuv tsis tau muaj li os. No ces tus hluas nraug thiaj nug ntxiv hais tias, yog li kam yog kuv tus hluas nkauj lub sij hawm thaum es kuv ncaws pob es koj qw kham xiaus rau kuv los yog koj qw txhawb dej siab rau kuv? No ces tus hluas nkauj kuj hais tias, yog tias koj ncaws yeej es koj yuav muab dej siab los yog muab koom npliag dab tsi rau kuv? Ces tus hluas nraug kuj hais tias, qhov ntawm koj ces thaum twg yog tias yeej ces koj yuav tsum nrog kuv tus hluas nkauj mus tau ib sim, ho yog tias tsis yeej no ces nyob ntawm koj, koj kam ua kuv tus hluas nkauj los kuj kam, yog koj tsis kam los kuj kav liam. Nkawd txawm sib tham sib dag ntawd ces los rau hnub tom qab ces kuj mus ncaws pob yam ntawd ces nws kuj tau mus txhawb dej siab mus qw txhawb dej siab rau tus hluas nraug thiab. Ces txij hnub ntawd los ces cas zoo li tus hluas nkauj lub siab txawm swm tus hluas nraug zuj zus mus lawm. Ces tus hluas nraug los kuj nyiam tus hluas nkauj heev li thiab. Txij li hnub ntawd dhau los ces tus hluas nkauj zoo li lub siab txawm pib nyiam tus hluas nraug ntawd zuj zus zuj zus txij li hnub ntawd los lawm. Ces tus hluas nraug los kuj tuaj qhov deb tsawv tuaj ces thaum nws tuaj ces raws li yav tag los nws tuaj kawm ntawv ces yeej yog ntim su tuaj, tiam sis txij li hnub ntawd los ces nkawd sib swm lawm ces tuaj ces pais noj mov pem tus hluas nkauj. Tej thaum los nws kuj thauj tus hluas nkauj los saib tsev, ces zoo li nkawd lub siab txawm sib swm sib hlub nyob ua ke yam tshav ntuj nti, yam yeej tsis pom lub ntiaj teb no yuav tsaus ntuj qhov twg li. Ces muaj ib hnub tus hluas nraug tsis pom tus hluas nraug tuaj kawm ntawv ces tus hluas nkauj zoo li yeej tsis xav kawm ntawv, ho yog tias ib hnub twg yog tsis pom tus hluas nkauj tuaj kawm ntawv lawm ces tus hluas nraug yeej tsis xav kawm ntawv. Nkawd txoj kev hlub loj zuj zus tuaj mus zoo yam tus dej yim los nag ces yim huam loj, yim los nag ces yim huam dav xwb. Yog tias ib hmo twg tsis pom tus hluas nraug tuaj los nkawd yeej sib sau ntawv hauv xov tooj tas li. Hmo no txawm tsis pom koj ib pliag ntawm tus kheej no los tsuas pom hauv lub xov tooj xwb ces yeej zoo siab. Tus hluas nraug kuj yog ib tug neeg kawm ntawv tau zoo thiab. Tus hluas nkauj tsis laib qhov twg los hu kiag noog. Xib fwb muab ntawv los rau, coj los sau coj los keb tim tsev los yeej sib noog sib qhia. Tej thaum mas xov tooj fais tag los tseem muab xaj es hu nrog hluas nkauj tham los yog tus hluas nkauj hu nrog tus hluas nraug tham, tseem muab xaj tib si hu tham. Ib tsam fais tag lawm tsis laib nrog tham, txawm xov tooj qhab npaum li cas los yeej yuav tham kom tau. Ces twb los txog rau lawv kawm ntawv tag mos plaub ntawd, lawv sawv daws kuj puav leej xeem tag lawm lug lug. Ces tus phooj ywg thaum coj lawv mus hlais nplej ntawd kuj tau tawm ntawv lawm. Ces tshuav tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug ntawd nkawd tseem kawm. Ces twb los tau nkawd txoj kev hlub, nkawd twb sib hlub sib swm los tau plaub lub xyoo, tiam sis nkawd txoj kev hlub yeej tseem ruaj nrees li qub, tsis tau muaj qhov hloov kiag. Twb sib hlub hais tias yuav sib sau los ua ke, twb hais tias yuav sib yuav, tiam sis tus hluas nraug hais rau tus hluas nkauj hais tias, tus hlub los yog tias me noob, kuv xav kom lub neej yav tom ntej no muaj nyiaj ib yam li luag thiab, es cia kuv mus kawm txawv teb chaws, mus kawm nyob rau Kaus Lim. Kuv yuav khiav ntaub khiav ntawv pais kawm nyob rau Kaus Lim, dab dam li nyob rau li plaub lub xyoo los peb lub xyoo kuv mam rov qab los, kuv mam los yuav koj. Thaum ntawd ces twb yog nkawd kawm mos xya uas yog xyoo kawg ntawm tsev kawm ntawv lawm. Ces tus hluas nraug kuj hais li ntawd ces tus hluas nkauj kuj teb hais tias, ntawm kuv los kuv yeej xav yam thiab, tiam sis ntawm wb txoj kev hlub ces thov kom txhob muab faib rau lwm tus, nco ntsoov hais tias tseem tshuav nws nyob tom qab. No mas tseem yog nkawd sib tham ua ntej thaum yuav pais khiav ntawv pais kawm nyob rau txawv teb chaws. Ntawm tus hluas nraug los kuj nws txoj kev hlub uas muab rau tus hluas nkauj los loj npaum li ntuj thiab av. Tus hluas nkauj txoj kev hlub los yeej loj npaum li lub ntuj thiab daim av, tsis muaj lub nplooj siab yuav hloov siab rau leej twg kiag. Nyob ntsia ntsoov xub ke seb thaum twg koj mam li tuaj los yog thaum twg koj mam li hu tuaj, los yog kuv pom muaj sij hawm kuv yuav hu rau koj xwb. Ces los rau ib as thiv, nws kuj ho los khiav ntawv tau ob hnub. Twb khiav ntawv tau ob hnub, vas xaum vas thiv, ces kuj khiav tsis tau tag. Ces ho sij hawm zoo tus phooj ywg thaum ub coj nkawd pais hlais nplej ntawd kuj ho tau los kho tsheb nyob rau ntawm lub hab ze ze hauv plawv zos ntawd. Ces los rau as thiv thib ob ntawd, tus phooj ywg ntawd kuj ho tau yuav mus khiav ntawv khiav npas poj, yuav mus kawm nyob rau txawv teb chaws, nyob rau Kaus Lim teb. Hnub ntawd yog hnub vas thiv, ces nws kuj ho yog nyob rau 2 moos 3 moos thaum yav tsaus ntuj, thaum yav yuav tsaus ntuj, thaum tav su rau yuav tsaus ntuj. Ces nws kuj ho tuaj txog ntawm tus phooj ywg coj lawv mus hlais nplej ntawd, nws ho kho tsheb rau ntawd ces tuaj txog ntawd ces nws hais rau tus phooj ywg hais tias kom pauv roj tsheb, nws yuav pais kawm, nws yuav mus khiav ntawv. Ces tus phooj ywg ntawd kuj hais tias yog koj mus khiav ntawv dab tsi cas koj pais lig ua luaj? Ces nws kuj hais tias kuv yuav pais khiav npas poj, lub rau hli no lawv yuav txais, ces yuav pais kawm txawv teb chaws, mus kawm nyob rau Kaus Lim teb, koj puas nrog kuv pais? Rau tus phooj ywg ntawd ces tus phooj ywg ntawd kuj tias, ub, es yog koj mus lig ua luaj li, koj tsis caij thaj kiag mus mas. Nws kuj tias, twb yog hais tias kuv maj maj, rau qhov lub as thiv tom ntej no ces peb yuav kuaj kav, ces yog tias kuv tsis mus no ces tsam nyob lawv ho kuaj kav ces kuv ho tsis laib nrog lawv kuaj kav ces tsam kuv ho qha qha nem thiab. Ces kuv mus vas Vas thiv no ces tag kis vas cas ces kuv sawv ntxov ua ib kas xas, ua ib kas xas kom tag, khiav pas pom kom tag hauv nroog ces kuv ho mam tawm los thaum tav su ntawd los kom txog pem no tsaus ntuj. Ces kuv los pw pem no ces vas as khas kom kuv laib mus kawm ntawv kuv thiaj tsis laib qhaj ntawv ntev ntev. Nws hais li no ces tus phooj ywg kho tsheb ntawd los kuj pov roj tag rau ces nws kuj yos tias, Es koj puas nrog kuv pais mas nrog kuv pais ces npaj tuaj wb mus. Ces tus phooj ywg kho tsheb ntawd kuj tias, Ub, lig lig thiab sij hawm kub ces li koj pais xwb. Yog tias kuv yuav pais thiab lauj ces thaum twg li tag kis nag kis tej kuv ho mam li lawv qab tuaj los yog thaum twg kuv npaj laib kuv mam li tuaj no ces thaum sij hawm tam sim ntawd ces nws hu rau nws tus hluas nkauj hais tias, Tus hlub, koj npaj ib lub tsho tuaj rau kuv hnav, nyob tsam kuv pais ib chim ces no no kuv. Ntawm tus hluas nkauj nws kuj tsis nco qab txog hais tias txoj kev hlub yuav los xaus li no. Nws kuj npaj ib lub tsho, ces tus hluas nraug hais tias, Es kuv tshaib tshaib plab kuv tsis tau noj mov thiab, koj ua ib pluag mov es kom qab es kuv tuaj wb noj mov ua ke tag es kuv mam li mus. Tus hluas nkauj ntawd kuj ua tau cov mov, npaj tau lub tsho. Ces hnub ntawd ces tus hluas nkauj txawm kho siab tas zog thiab hnov tus hluas nraug hais lus li ntawd ces tus hluas nkauj kuj zoo li txoj kev kaj siab zoo li loj ua luaj li thiab nws kaj siab coom kuaj li hais tias lub kua muag cia li yuav poob, lub kua muag cia li yuav nrog. Thaum tus hluas nraug tias kom npaj lub tsho thiab ua ib pluag mov nkawd mus noj ua ke, thaum ntawd ua rau tus hluas nkauj nws txoj kev kaj siab loj heev li, ua rau nws lub kua muag yuav luag poob, los yog ua rau kua muag poob. Ces nws kuj tseem tsis tau xav txog hais tias pluag mov nkawd noj ua ke ntawd yuav yog zaum kawg, thiab lub tsho muab rau nws ntawd ces tsuas yog zaum kawg. Ces dhau ntawd los mus, nkawd kuj noj mov tag, ces nws thiaj tau tawm tsheb mus lawm. Ces nws mus twb yog 9 moos tsaus ntuj, ces nws txawm hu xov tooj los hais tias, Tus hlub, koj puas tau pw os? Thiab koj twb noj hmo los? Txhob ua siab coob na. Ces tus hluas nkauj kuj tias, A, kuv twb noj os, tsis tau pw os, kuv tseem saib ntawv. Nws hais li ntawd. Ces nkawd kuj sib tham sib tham ib pliag ces nws kuj tua xov tooj lawm. Ces mus toj twb yog thaj tsam li 10 moos, 10 moos kheeb, twb yuav rau 11 moos, ces mam li nws sau ntawv los hais tias, Koj ua dab tsi xwb? Koj puas tau pw os tus hlub? no ces nws kuj sau hais tias, Kuv tsis tau, ho koj ne mus txog twg lawm os? no ces tus hluas nraug kuj teb tias, Kuv twb pais yuav txog lawm, tiam sis mas kuv tsawg tsawg zog es kuv pais tsis ncaj kev li lawm. Kuv pais txog kuv mam li teb koj, thiab kuv mam li hu rau koj. Lub vib nas this los yog lub nas this dhau plaws los yog 5 nas this, ua cas txawm sis muaj neeg hu kiag nws tus lej xov tooj rov qab los, hu kiag los hais rau kuv hais tias, nej tus neeg ua tsheb sib nraus lawm no ces ua rau kuv ib ce tuag tag. Ho mloog tus kheej ces zoo li ko taw yeej tsis chwv av li lawm. Ho tus kheej ces zoo li lag ntseg tag, tsaus ntuj nti tsis pom dab tsi. Zoo li caj pas ti zuj zus ti zuj zus tuaj mus li. Ces lawv hais tias, nej tus neeg no nws tsis raug mob hnyav, raug me me xwb, coj mus hoo maum, ib chim mam li hu rau nej os no ces thiaj ua rau kuv ib nyuag siab nyuag loj zog. Tiam sis thaum zoo li ntawd lawm ces tus hluas nkauj lub siab mob tsheej zaj tsheej zaj, ho kua muag ces ntws si tsis paub yuav ua cas, dab ntub los tsis tuaj, tshawb lej xov tooj hu rau ub rau no los cas zoo ntsia yeej tsis pom lej xov tooj li lawm. Pw ib hmo tag kis yeej pw tsis tsaug zog li. Tag kis hnov lawv hu los hais tias, koj tus hlub tag lub neej txoj sia lawm. Thaum ntawd hnov tau hais tias tus hluas nkauj xaj laus kiag tsis hnov li. Twb los tau ib xuab moos tus hluas nkauj mam li xeev rov qab los. Quaj los quaj tsis taus, ncia li ncia, mob lub siab dhau heev lawm, rau qhov caj pas ti tas li quaj tsis taus li lawm. Lawv twb coj tus hluas nraug los ua dab ua qhua. Tus hluas nkauj ces quaj xaj laus, hnov los thaum twg ces quaj, quaj peb hnub peb hmo los yeej tsis ntsiag, mov los tsis noj, dej los tsis haus, yeej tsis nrog leej twg tham ib lo lus, tsuas hnov lub suab quaj. Ces twb muab tus hluas nraug coj los zais tag, ces tus hluas nkauj cia li tsis mus kawm ntawv. Lawv mus kawm ntawv los tsis pais lawm. Tus hluas nkauj lub siab mob tsheej zaj hais tias, ua cas ib pliag ntshis xwb zoo li npau suav es koj tseem ncaim kuv mus lawm, zoo li yeej tsis muaj tseeb li os. Kuv nyuam qhuav nrog koj tham kiag ob lo lus xwb, es koj tseem siav ncaim kuv mus tag ib sim. Cas ib pliag ntshis xwb, koj yuav los ua zoo ua luaj li rau kuv, ua rau kuv txoj kev kaj siab no nws loj npaum li cas, txoj kev nyuaj siab kuv twb tsis nco qab muaj li. Nws twb los tau ib xyoos tom qab no los, tus hluas nkauj no yeej tseem tsis nrog leej twg nrhiav tus hlub kiag li. Peb tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus peb yeej paub hais tias txoj kev hlub no nws zoo li cas, thiab thaum ib tug ncaim ib tug lawm, txoj kev hlub no nws mob siab npaum li cas rau yus. Ces thov kom peb tsoom mloog sawv daws peb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thaum kawg no thov foom ib lo lus zoo rau koj tus ua muam. Thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, rau rau siab noj mov, thiab yog tias koj hlub nws tiag, tsis txhob tso koj lub hom phiaj pov tseg. Koj lub hom phiaj tam sim no yog dab tsi, koj yuav tsum tau ua kom kawg, nws thiaj txhawm hais tias koj hlub nws, nws thiaj txhawm hais tias koj yeej tseem nco nws. Yav tag dhau los ces koj muab xav hais tias yog ib zaj dab neeg uas koj tau nyeem dhau los xwb. Tsuas thov kom koj tsuas mus tau raws li koj lub siab nyiam thiab koj lub siab ntshaw thiab koj lub siab ntawm koj lub hom phiaj uas koj xav tseg. Thov kom muaj tseeb yam koj xav, yam koj xaiv cia.